Оралдағы Союз Меха көрме сатылымы осынша желтоқсанға дейін жалғасат. Жексенбі күні де есік айқарашық. Қыс түскенде қыз-келіншектердің мезгілде сай, сәндері сапалы ішігі зейтіні белгілі. Ендеше көрме жәрменкеден құрғалмаңыздар. Кәрі құда қыс күшіне енген кезде суықтан қорғайтын, әрі сәнді тондарды таңдауға нағыз ыңғайлы уақыт. Ішіктердің алуан түрлерінен көз түрінетін бұл көрме жәрменкеде таңдау жасауда оңай болмасы анық. Дей тұрғанмен кіргесін құр қол қайтпасыңыз анық. Оған қоса тәжірибелі кеңесшілер ақыл кеңесімен бөлісуге әрдайым дайын. Союз Меха көрмесінен әйелдер мен ерлерге арналған қысқы сыртқы киім үлгілерін табуға зор мүмкіндік бар. Дорогие покупатели, құрметті тұтынушылар, біздің тондар жәрменкесіне ішіктердің жаңа түрлері алып келінді. Барлық өлшемдері бар, түстер мен өңдері де сан алуан түрлі. Біз сіздерге сатып алуға көмектесеміз. Арманыңыздағы тондарға едәуір жеңілдіктер де қарастырылған. Тері өнімдерінен тігілген тондарын таңдауда көбіне оның бағасына мән беріледі. Сол үшін Союз Меха фабрикасы қызметкерлері сатып алушылар үшін 2 жыл мерзімге дейін бөліп төлеу мүмкіндігін ұсынады. Сондай-ақ көрмеде 50%-ға дейін жеңілдіктер де қарастырылған. Кірсе шыққысыз көрмеде көздің жауын алатын тондарды алмай шықпасыңыз, кәміл. Пришла в магазин посмотреть. Мен Союз Меха фабрикасы тондарының Орал қаласында саттыққа шығарылған Ақжайық телеарнасынан естіп келдім. Шын мәнінде мұнда сәнді де өңді тондардың түрі көп екен. Мен өзіме осы ішікті ұнатып сатып алғалы тұрмын. Бағасы да көңілге қонымды. Түрлі жеңілдіктер бар екендігі де қуантты. Сауда көрмесінен 42-ден 72 өлшемге дейінгі сан алуан түспен өңдегі тондардың мол түрін табаласыз. Ол үшін Орал қаласы, Сырымдатып көшесі, 28-2 мекенжайы бойынша орналасқан Квант сауда үйіне келіңіздер. Жәрменке желтоқсан айының соңына дейін жалғасатынын естеріңізге саламыз. Ұлықпан Елеу, Айбек Санғалиев, Айдос Қисымов, Ақжайық арнасы.